Bascopé, dans un village appelé Djigui. Un village non loin de mon propre village. Un village qui fait peur à tout le monde, même au gouvernement. Un village de déconnards. Le village fou. Tel est l'autre nom de Jimmy. Ah, Jimmy ! Si vous allez jouer au football chez eux et que vous gagnez le match, il vous frappe. Si vous faites un match nul, il vous frappe. Et même s'il gagne le match, il vous frappe quand même. Oh, Chikoy. Du coup, plus personne n'ose aller jouer chez eux. Ah bon, ah bon. Même à la sous-préfecture et au tribunal du chef-lieu, on refuse désormais d'avoir affaire à eux. L'administration a tiré un trait sur eux et ne juge plus leurs palabres. Il y en a trop. Il y en a trop. Je suis même sûr qu'à l'heure où je vous parle, ils sont en train de se casser la gueule. C'est donc un village de cinglés. L'Ensemble artistique national du Bénin est cette structure mise en place en 1992 par arrêté ministériel et qui, en 2012, sous notre direction, a pris le nom d'un décret du 8 mai 2012 portant création, attribution, organisation et fonctionnement de la structure qui a pour mission de former les acteurs culturels dans les domaines des arts de la scène, à savoir le domaine du théâtre, de la danse et du Chœur polyphonique national. Cette structure a également pour mission de créer le Ballet national, le Chœur polyphonique national et la Troupe nationale du théâtre du Bénin. Je comprends tout, tout. Ce que je dis n'intéresse personne. Personne n'intéresse qui je que ce. Comment on va dire ? Hey, ce sont des hommes et des femmes, des hommes, des soleils chauds le sous. Et des enfants aussi assoiffés de vérité rédemptrice. Rédemptrice, vérité de âme, assoiffés aussi, enfants des. Mais riez, riez, riez donc. Seul le sort de mes propos par vos regards froisser la mémoire, si elle ne peut empêcher de rester stupide face à l'innocence des petits oiseaux. À quoi sert la mémoire si elle ne peut empêcher la barbarie, puisque malgré ce matin d'azur, je me rends de l'autre côté de l'éternité pour me voir confier Pelé par l'ancêtre chasseur qui, ce jour-là, ce matin-là, ce matin d'azur-là, exilé à la fin de qui, quoi. La mission est bien prévue pour, dans un premier temps, identifier des éléments du patrimoine culturel immatériel, à savoir dans le domaine des chants, danse, musique, et également opérer des castings et aussi pouvoir remplir des fiches en vue de permettre aux sachants de pouvoir envoyer ces 24 éléments sur la liste de l'inventaire général du patrimoine culturel immatériel. Donc, sur instruction du ministre, nous sommes passés dans les 12 départements pour parler avec les acteurs culturels majeurs, les détenteurs, les communautés détentrices de ces éléments et également les directions départementales pour identifier pour le compte de chaque département des éléments qui sont en voie de disparition, des rythmes qui ne sont pas habituels. Ce rythme est appelé communément, comme son nom l'indique, gblɔ, emi gblɔgblɔ. Basculer, basculer en spirale, en circulaire, emi gblɔgblɔ. Et Ce rythme a été créé par le roi Tégbéssou, qui lui sert d'élément de purification du passage avant la sortie du cortège royal. Aɖɔ̌ gbe mǐ ɖe ɖo fí, ɖo Kɔ́vɛ́ sín kan mɛ. Hǔn e nɔ xo gbé è ja égbé ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ gɔ̌hún. Hwɛndo mɛ sín hǔn mǐtɔn wɛ. Ényí mǐ ná ɖɔ nǔgbó nǔgbó tɔn, hǔn ayǐjɛ to ɔ́ tɔn wɛ nyí. Hǔn dodó ayǐjɛ Agɔnlin ɔ́ tɔn wɛ nyí. Bɔ agbɔn Benɛ́ɛ ɔ́ bǐ ɔ́, gɔ̌ Agɔnlin jɛ́n a mɔ ɖe. A mɔ ɖo Kɔ́vɛ́, bó ná mɔ ɖo Zanjɛ́nnádó, bó ná mɔ ɖo Wɛ̌nxí, bɔ é vɔ. A sɔ́ mɔ gɔ̌ ɖo fí ɖé ǎ. Acɔbatɔ́ ma sa avɔ ó. Din ɔ́, mɛxó lɛ́ɛ ko nɔ dó lo ɔ́, yě tɛ nɔ ɖɔ aɖa ma sa avɔ ó. É wɛ nɔ nyí ɖo gɔ̌hún ɔ́ mɛ. Un wá mɔ asú ce nɔ ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ ɖo gɔ̌hún ɔ́ mɛ, bɔ yě wá ɖo gɔ̌xo ɔ́ mɛ. Dadá asi kɔn nyi kpɔ́, bɔ ɖěe dadá asi sukpɔ́, asi ɔ́ ɖokpó ka tíin bɔ é kpan asú tɔn kpan yě ɖo tagba mɛ tawun. Nyɔ̌nu ɔ́ cí kpɛ e gló, é hɛn gbɔn te gló, é ɖɔ nǔ bǐ e gló, bɔ é wá yi mɔ asísí tɔn lɛ́ɛ, bó ɖɔ nú asísí lɛ́ɛ, é kpa ahan tɔn kpó bó ɖɔ nú asísí lɛ́ɛ ɖɔ yě ná kɛnklɛ́n, bó ná xwedó émí, bɔ yě ná ba acɔ́, bó ná sá cɔ́ki, bó ná ba acɔ́ ganjí vɛ̌ɛn, bó ná xwedó émí, émí ɖésú émí ná ba acɔ́, bɔ mǐ ná ɖo han ji sikɔ sikɔ, mǐ ná nɔ xwé, mǐ ná yi ta gɔ̌n, bɔ yě ná yi vɛ́ vɛ̌ nú ta xá émí. Ɖěe é ɖɔ mɔ̌, asísí lɛ́ɛ yě gbɛ́ ǎ, yě xwedó e bó ba acɔ́ yětɔn ganjí, bó zɔn gɔ̌ nú gbogbo yi ta gɔ̌n, bó yi xo nǔ n'i ta, bó wá ɖɔ n'i ta bó ɖɔ asísí mǐtɔn e kpó é kpó ɖo tagba jí ɔ́, é ná kɛnklɛ́n bó ná jó xó dó. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ zɔn gɔ̌ ɔ́ wá, bó wá kpɛ́cí n'i gbé ta yí gbe. Bɔ kɛn e ɖo fínɛ́ ɔ́, kɛn ɔ́ gbo. Súnnu nɔ nyí hansinɔ ɖo gɔ̌ mɛ ǎ. Súnnu ko nɔ ɖo afɔ sɛ bɔ è ɖo gɔ̌hún xo ɔ́, súnnu ná ɖ'é mɛ bó ná ɖo afɔ sɛ ɔ́ nɔ. Súnnu ná xo hǔn ɖ'é mɛ, mais gɔ̌ nyɔ̌nu jɛ́n nɔ xo. Ényí nǔɖé ɖe ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ, bó ní cérémonie ɖé, lě è nɔ ɖɔ è nǎ fɛ́n sá nyi ta bó ná sɔ́ dó akɔ̌ mɛ bó ná ɖu, è nǎ bló hwɛndo mɛ sín nǔɖé ɔ́, é wɛ nɔ xo gɔ̌. È ja asi gbé mɔ̌ ɔ́, é jló mɛ ɔ́ nɔ xo. Nǔɖé jɛ mɛɖé jí asi tɔ́ xwé mɔ̌, mǐ nɔ yi xo ɖe. È ja cyɔ ɖé tɔn gbé ɔ́, mǐ nɔ lɛ́ vɔ́ xo. Azahún ɔ́, Logodo xɔ wɛ tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ko nɔ xo sín, bɔ mǐ ko mɔ. Có ɔ́, mǐ wá jɛ gle fí bó ɖo wló wɛ, yě ká ɖɔ hǔn e mǐ nɔ xo ɖo dɔ̌n ɔ́, è ma xo bɔ wa ní ɔ́, ée yě ɖɔ mɔ̌ ɖo fí ɔ́, mɛ e aklankpánu ɖé ka nyí ajidɔn kpán mǐ tɔn kpó gbɔn, mǐ ylɔ́ yě ɖɔ yě wá xo nú mǐ, bɔ yě wá xo hǔn ɔ́ nú mǐ, bó kplɔ́n mǐ ɖo fí bɔ mǐ nɔ xo ɔ́ nɛ́. Azahún ɔ́ nɛ́ mi ɔ́, axɔ́sú sɔ́ hún wɛ. Akété hún wɛ è ylɔ́ ɖɔ. Agaja sín hwenu wɛ hǔn élɔ́ ɔ́ é jɔ dó, bɔ Koko Zinsú é wɛ dɔn hǔn élɔ́ wá Savi toxo mɛ fí. Bɔ tɔ́ nyɛ tɔn Jɛgo ɔ́, éyɛ́ ɔ́, é lɔ wá zé hǔn élɔ́ wá, Jɛgo Gbáwú. Bɔ mǐ dó bɛ́ hǔn élɔ́ sín xixo é ɔ́, Sɛ́xlín Gowun élɔ́ wá zé hǔn élɔ́, bó bɛ́ to tɔn, bɔ mɛ lɔ jɔ lobo wá mɔ hǔn élɔ́. Xóxó ɔ́, Dadá Gǎjǎjǎ fí ɔ́, hǔn énɛ́ wɛ mɛxó lɛ́ɛ nɔ dó nɔ te kpɔ́n ɛ ɖo yě sín nɔ fínɛ́. Lɛ̌ sú xó nɛ́ jǎ fí ɔ́, hǔn énɛ́ nɔ kplá yě, bɔ hǔn énɛ́ jɛ gbé ɔ́, Dadá ɖésú nɔ tɔ́n, bó tlɔ́ axɔ́ví lɛ́ɛ byɔ́ to ɔ́ mɛ. Ɖó hǔn énɛ́ vɔ ɔ́, a mɔ lɛ̌ sú xó ná tɔ́n ǎ. Xóxó ɔ́, è nɔ dó xo Danmɛhúngán ná, ɖó Danmɛhúngán wɛ nyí lɛ̌ sú xó lɛ́ɛ tɔn hwenɛ́ tɔn. Amɔ̌ égbé din ɔ́, è ɖo xixo ɔ́ káká bɔ é húzú, é wá kété gbé wɛ. É sɔ́ é wá ɖo hlɔ̌nhlɔ́n ɖó wɛ. Hlɔ̌nhlɔ́n ɖ'é mɛ titewungbe, bɔ dɔ̌nkpɛvú ajasyɛ́n wɛ nɔ ɖú hǔn ɔ́ égbé. Amɔ̌ dɔ̌nkpɛvú ma sixú ɖú hǔn ɔ́ ǎ. È nɔ kplá axɔ́sú ná, mǐ nɔ kplá cyɔ ná. Mǐ yi asi xwé ɔ́, è tɛ da hǔn kanɖé wá fínɛ́ ɔ́, mǐ kpó kpé ɔ́ nɔ tunwun mǐ kpé glegbenu. Ali e jí é ɖe é nɛ́. Hǔn é hǔn bɔ é kpo cájí kpɛɖé ǎ. Ce qui nous a permis d'avoir 24 rites, 24 éléments. Et la mission actuelle est la phase active qui a permis d'aller enregistrer et capter ces 24 éléments. Ensuite, avec le concours de la direction du patrimoine culturel, de pouvoir remplir la fiche de pré-inventaire de ces 24 éléments qui seront envoyés sur la liste de l'inventaire général du Bénin. Et enfin, de pouvoir faire un casting sur les 12 départements pour retenir les nouveaux sociétaires du Ballet national du Bénin. Vodúngbe lɔ, vodún Jɛ̌xɔlú sín hɔnto wɛ nyɛ xo ɖe ɖo Jɛ̌bie lɛ́ɛ xwé. Bɔ yě ɖo xo Gogbe lɔ ná vodún yětɔn, vodún ɖe vodúnsi yětɔn lɛ́ɛ tɔ́n sɔ́ hɔnkpá mɛ. Agěgé fí kɛ́ɖɛ́ nyɛ xo ɖe. Bɔ nɛ́ hunsi lɔ lɛ́ɛ tɔ́n jɛ gbangba, nyɛ wá yí hǔn, bó wá to yě, bɔ nyɛ dó wá bɛ́ lɛ̌ xixo, bɔ hǔn kpa lɛ́ɛ ɔ́ d'é mɛ, bɔ yě dó xo, bɔ yě dó ɖe yětɔn jɛ gbangba. Bɛ̌nɛ́gbe mɛ e ma mɔ hunsi lɛ́ɛ kpɔ́n lě, gbe lɔ́ gbe mɛ lɛ́ɛ lɛ́ mɔ yě. Ɖó nɛ́ yě kpá mɛ ɖ'ayǐ, yě ma mɔ yě. Nɛ́ yě ɖe tó é hǎn o, azǎn 3, azǎn 3 ká hwlá 3 gɔ́ dó mɛ ɖɔ mí ná tlɔ nǔ. Nǔ tlɔ gbe lɔ, vodúnsi ɖé fí ɖé fí ɖé fí ɖé lɛ́ɛ kpɔ́n wá. Gbɛ̌nɛ́gbe yě ná tlɔ nǔ nɛ́, bɔ yě ná xo, bó xo bó zǐngídi bó. Nyɔ̌si mɛxó lɛ́ɛ ná xo. Yě ná gbá avɔ ɖokpó dɔn, bó ná yí ɖokpó dó jɛ aga, bó ná sin nu, bó ná sá púdru. Yě ba ta blá, yě ba fɔkpa dó. Nɛ́ è dó Gogbe lɔ xo, bó ná mǐ ayǎjɛ, oɖě, awetɔ́, mi ɔ́ flín mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ mɔ ɖɔ hǔn ɖě yě xo ɖ'ayǐ, wú zín kannu, wú jí ɖe mǐ jɛ é. Nɛ́ è nǎ ɖu xwe ɖaxó ɖé, mǐ ɔ́ ylɔ́ yɔkpɔ́ lɛ́ɛ, mɔ ɖɔ yě ní wá xo, kabǐ cyɔ ɖaxó ɖé kúdó hɛ̌n mǐtɔn nu, mǐ ɔ́ ylɔ́ yě mɔ ɖɔ yě ní wá xo, bɔ é ma zǐn gǎn yi do. Gogbe lɔ, yǎ mǐtɔn lɛ́ɛ, yě wá xo Gogbe lɔ, bó nɔ́ wa vodún sín nǔ ɖ'ayǐ. Ɖěe mǐ lɛ́ hun nukún bɔ yě se wá yí to, mǐ wá ɖɔ mǐ wá zɔ́n wá yí dó da ayihún. Ɖěe mǐ wá sú xwe yɔkpɔ́ lɛ́ɛ, ɖě ji mǐ ɖe lɛ́ɛ, yě sɔ́ kpɛɖé kpɛɖé ba yi, wá kpɛɖé kpɛɖé ba yi káká ɖě yě se ato yi, mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖo vɔ̌ dó ná, cóbɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ zɔ́ gbɛ́ ɖɔ má dó vɔ̌ ná, bɔ mǐ kpɛ́ dó go, bó gbɛ́ yi kpɛɖé kpɛɖé. Mi nɔ ylɔ́ kɔ́ lɔ́ mɛ ɖɔ Agbɔ̌jɛdo, Hungbókɔ́ mɛ. Hǔn ɖě mi wá kpɔ́n to fí din, Kɔdlahún yě nɔ ylɔ́ hǔn lɔ́ ɖɔ. Sɛ́tɔnu lɛ́ɛ sín hǔn wɛ. Mǐ lɛ́ɛ to fí din, Sɛ́tɔnu wɛ nyí mǐ. Sɛ́tɔnu lɛ́ɛ kpó mlɔ xo ɖokpó lɔ́. Ɖě mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ zé ɖ'ayǐ, wɔ kɔn nú mǐ te nɛ́. Nǔ e ɖɔ bó ɖɔ gbɔn. Ní yě to hǔn lɔ́ xo din, é ɖó na è nɔ ylɔ́ ɖɔ é ɖó aca. Hǔn lɔ́ ɖó nǔ e hǔn ná ɖɔ, yě ní gán dó ɖu. Ní hǔn lɔ́ jɛ nǔ lɔ́ ɖɔ jí, mɛ ɖé ma besoin bó ná ɖɔ ná yě. Ɖě mǐ fí din tlóló bó ɖo xó ɖɔ din, ní hǔn lɔ́ ɖɔ nǔ din, hǔn kpa ɖě ná ɖe yětɔn lɔ́, ní hǔn lɔ́ ɖɔ nǔ gba, yě ɔ́ sú ná tlɔ́n kpá mɛ, bó wá. Ní yě to ɖuɖu, ní yě to yě tlɔ́n kpá mɛ. Ní hǔn lɔ́ wá jɛ nǔ e hǔn lɔ́ ná ɖɔ lɛ́ɛ, ní hǔn lɔ́ ɖɔ nǔɖé, afɔ yětɔn nɔ ɖɔ. Ní hǔn lɔ́ ɖɔ nǔɖé, afɔ yětɔn nɔ ɖɔ, alɔ nɔ ɖɔ, abɔ̌ mɛ nɔ ɖɔ. Mɛxó lɛ́ɛ sín hwenu gbɔn jɛ Kɔdlahún jí. Mɛxó lɛ́ɛ wɛ ɖó nyǐkɔ lɔ́ ná. Kɔdlahún lɔ́, yě nɔ xo ná vodúnsi lɛ́ɛ kpó. Ɖiɖě mi mɔ ɖó to fí din, súnnu nyɔ̌nu bó nyí vodúnsi, yě mɛ kpó wɛ nɔ ɖu. Wɛ̌ kpó ní é wá jɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɔn jí, súnnu lɛ́ɛ yě nɔ jó tɛnmɛ ná nyɔ̌nu lɛ́ɛ. Kɔdlahún lɔ́ nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɔn wɛ tawun. Kɔdlahún lɔ́, é mɛ hǔn bó nɔ tɔ́n gidigidi. Yě mlɔ ɖe tɔ́n hwɛhwɛ. Vodún sín hǔn wɛ. Kúván mɛ è nɔ xo te. Kúván mɛ sín hǔn wɛ. Wɛ nyí Kɔdlahún lɔ́. Mais hǔn ɖě e dó nɔ xo hǔn lɔ́ ɔ́ sú kpakpa, Kɔdlahún lɔ́. Avivahún yě nɔ ylɔ́ ɖɔ. Ní mi wá ɖó nǔwiwa, bó ɖó vodún sín nǔwiwa bɔ vodún lɛ́ɛ ná dó tɔ́n. Hǔn ɖě mi mɔ énɛ́ wú wɛ nɔ ylɔ́ vodúnsi lɛ́ɛ tɔ́n. Hǔn lɔ́ wɛ sɔ́ nɔ gbɔ yě dó kpá mɛ. Ago. Nyɔ̌nu xwe asú xwé bó gba myɔ fɔ. Ahwan nyɔ̌nu xwe asú xwé bó gba myɔ fɔ. É wá yi lá tavɛ́ tɔn lá ligo nyɛ xwe asú xwé bó gba myɔ fɔ ná lɛ́ɛ. Tavɛ́ se mɔ wò mɛ gbélé tavɛ́. Tavɛ́ se mɔ wò mɛ gbélé tavɛ́. Nyɔ̌nu ahwan nyɔ̌nu ná ja fɔ ɖé dó. Gbětakɔ́ mɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ ahwan sóɖi Gbětakɔ́ mɛ. Hǔn élɔ́ ɔ́, tɔ́n nukɔn wɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ. Có hǔn ɔ́ ka ná bɛ́ ɔ́, yě mɛ xɔ́ntɔn xɔ́ntɔn énɛ́ wɛ, bɔ yě ɖo yiyi wɛ káká bɔ yě wá jínjɔ́n ɖɔ yě ná dó hǔn lé. Mɛ nukɔntɔn ɔ́ nɔ nyí Mawusí Ahwlídájɔ, é wɛ nyí président nú hǔn ɔ́. Mɛ wegɔ́ ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Avɔsɛ́vú hǔn xó e ɖó. Mɛ atɔngɔ́ ɔ́, yě nɔ ylɔ́ ɖɔ Sokɛ́nu mɛtɔnmasa. Mɛ ɛnɛgɔ́ ɔ́, yě nɔ ylɔ́ ɖɔ Hungbɛmɛ Akɔɖěvo. Yě ka xo hǔn ɖé lɛ́ɛ, xo hǔn ɖé lɛ́ɛ ɖ'ayǐ wá yi. Đěe yě wá sun hɔn tɔn ɔ́, yě ɖɔ yě wǒ, hǔn ɖé mǐ nɔ bló ɖ'ayǐ lɛ́ɛ wá yi, mǐtɔn ná wá jí bɔ mǐ ná zé ɖěbǔ d'é mɛ. Ée yě wá jɛ gbɛ̌ yětɔn lɛ́ɛ ylɔ́ jí, bó ɖɔ mǐ ná dó hǔn ɖokpó. Bɔ yě wá cán mɛxó lɛ́ɛ, cán mɛxó lɛ́ɛ, cán mɛ lɛ́ɛ, bɔ yě wá jɛ hǔn tito mɛ bló jí káká. Mɛxó lɛ́ɛ wɛ wá sú nyǐkɔ nú hǔn ɔ́ ɖɔ tó nukɔn. Nǔ e zɔ́n è ɖɔ tó nukɔn ɔ́, ɖěe mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖe to ɔ́ mɛ bó ɖo yiyi wɛ ɔ́, nǔ ví nǔ vlɛ́ ǎ. Xɔ́ntɔn yětɔn ɔ́, é nɔ fá có è nɔ mɔ ǎ. Zǎn yě ɖo zǎn, yě ɖo kéze. Yě nɔ ta zogbɛ́n cóbó nɔ ɖu nǔ ǎ. Donc mɛ lɛ́ɛ mɔ ɖɔ, mɛxó lɛ́ɛ mɔ ɖɔ xɔ́ntɔn élɔ́, xɔ́ntɔn vívɛ́ nú yě. Donc mɛ e gosín aganuganu lɛ́ɛ ɔ́, yě mɔ ɖɔ mɛ élɔ́ lɛ́ɛ hɛn ná xwedó mɛ élɔ́ lɛ́ɛ. Donc ɖěe wá jɛ mɛ lɛ́ɛ ylɔ́ jí zɔga zɔga dó hǔn ɔ́ wú ɔ́, afɔ kpé d'é wú. É wɛ wá ylɔ́ mɛxó lɛ́ɛ ɖɔ nɛ̌ hǔn kɔ́ tɛ́ mi ná ɖó hǔn élɔ́. Mɛxó lɛ́ɛ kan fá, bɔ fá jínjɔ́n hǔn ɔ́ jínjɔ́n nǔɖé jí. Nǔ ɔ́ wɛ nyí tó nukɔn, é wɛ zé nyǐkɔ ɖó nú hǔn ɔ́. Donc sokɔn ɔ́, é mɛ hǔn ɔ́ jínjɔ́n. Ayǐjínjɔ́n sín ayǐ e nɔ jínjɔ́n bó nɔ dó xo. Ayǐjínjɔ́n sín hǔn wɛ. Nɛ̌ é ka nɔ jínjɔ́n ayǐ gbɔn? Afɔtɛ́li ɖě ɖe, dǎ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ zán afɔtɛ́li ɔ́, ɖě è nɔ ylɔ́ gǎnjayǐ. Gǎnjayǐ ɔ́ mɛ è nɔ nɔ. Gǎnjayǐ ɔ́ mɛ è bǐ nɔ jínjɔ́n. Sauf mɛ e nɔ xo hǔn lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ nɔ nɔ te. Mɛ e nɔ xo hǔn ɖaxó ɔ́, éyɛ́ nɔ nɔ te. Mɛ e nɔ xo hǔn kpɛví kpɛví lɛ́ɛ, yědɛɛ nɔ jínjɔ́n ayǐ, kpó mɛ e nɔ xo gan lɛ́ɛ kpó. Amɔ̌ mɛ e kpo lɛ́ɛ bǐ ɔ́, ayǐ jɛ yědɛɛ nɔ jínjɔ́n. Hǔn ɔ́ ka ɖo fínɛ́ din ɔ́, é ɖó xó ɖokpó ɖokpó bɔ è nɔ ɖɔ. É wɛ zɔ́n parapluie, ma mɔ parapluie ɖo alɔ mɛ nú mì a? Kpɔ́n dó wú tɔn ɖokpó ɖokpó lɛ́ɛ nɛ́. Nú è xwe nǔɖé dó mǐ fí din ɔ́, gǎnjayǐ ɔ́ jɛ́n xwe dó mǐ dó fí din. Ɖó hǔn ɔ́ ɖɔ xó ɖé ná ɖɔ gǎn azinkpo ɔ́, yě nɔ bloquer wɛ. É yi ali ɔ́, yě nɔ débloquer. Nú hǎn ɔ́ ɖɔ xó lě ɔ́, yě bǐ nɔ jɛ ayǐ lě. Nú yě ka jɛ ayǐ lě gba lě ɔ́, hwɛ a zě parapluie towe, a nǎ kɛ, mɛ lɛ́ɛ bǐ nɔ kɛ. Tout le monde, mɛ lɛ́ɛ bǐ nɔ kɛ parapluie yětɔn lɛ́ɛ. Sauf nyɔ̌nu lɛ́ɛ có wɛ nɔ nɔ chaise jí. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ có wɛ nɔ chaise jí. Amɔ̌ súnnu lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ nɔ gǎnjayǐ ɔ́ mɛ. Ɖ'ayǐ ɔ́, lě e è dó hǔn ɔ́ bó xo hǔn ɔ́ ká bó ɖe tɔ́n ɔ́, gbɛ̌ e ɖé jló ná bló nǔ ɖo fí ɖé ɔ́, é nɔ ɖɔ nú yě ɖɔ yě ní wá xo hǔn ɔ́ nú mì. Bɔ nú è xo hǔn ɔ́ n'i ɔ́, é nɔ ná valeur mɛ ɔ́ ɖo zone tɔn mɛ. É nɔ nɛ asi tɔn xwé wɛ a, tɔ́ wɛ kú n'i a, nɔ wɛ kú n'i a, é nɔ ylɔ́ gbɛ̌ lɛ́ɛ bɔ è nɔ wá xo hǔn ɔ́ bɔ é nɔ zé yi jǐ, é nɔ ná gigbe ɖo xwé tɔn gbe. Nous sommes à Dossouvié, un quartier de la commune d'Adjarra. Nous sommes venus découvrir le rythme akɔhun. Bíbɛ́ akɔhun tɔn, tɔ́gbó Dɔ̌sú jí wɛ é bɛ́ sɔn. Mǐ lɛ́ɛ wɛ nyí ayǐjɛ ɖě nɔ xo akɔhun. Mǐ hun nukún bó wá mɔ wɛ, bɔ yě nɔ xo ná cɔ́ci mɛ lɛ́ɛ. Le rythme akɔhun est un rythme qui se joue au moment de la fête de l'Épiphanie. Et pourquoi ça se joue au moment de la fête de l'Épiphanie ? C'est grâce à un prêtre qu'on appelle le prêtre Père Pierre. C'est lui qui a institué ce rythme-là. Parce qu'à l'époque, il n'y avait que des Vodousis, comme on le dit, à Porto-Novo. Il n'y avait pas de chrétiens catholiques. Il n'y en avait pas. Il y avait les musulmans, mais il n'y avait pas les chrétiens catholiques. Le prêtre étant venu ici, a voulu faire de manière que ces Vodousis-là viennent vers l'église. Alors c'est là qu'il a institué l'Épiphanie. Et l'Épiphanie, ce rythme akɔhun se joue pendant l'Épiphanie. Mǔ ɖokpó lɔ é ka sɔ́ tíin ná ɖɔ nú yě ná wa wiwa vodún tɔn. Nú yě lɛ́ kɔ, yě ɖó ná mɔ hǔn lɔ ɖokpó lɔ. Bɔ tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ xo bó kú bó wá jó dó ná mǐ lɛ́ɛ. Bɔ mǐ to é kɔn to égbé. La délégation est une délégation pluridisciplinaire composée, dans un premier temps, d'une équipe technique. L'équipe technique est composée de Gangan Production, dont son directeur fondateur, le PDG Claude Balogun, artiste émérite de notre pays, représentant les acteurs culturels au Conseil économique et social. Nous aurons à livrer 24 bandes sonores, c'est-à-dire 24 musiques identitaires qui seront sur des CD ou sur un disque dur de l'enregistrement issu de la communauté directement. Ces 24 sons peuvent être archivés à la direction, peuvent être archivés à la Bibliothèque nationale et peuvent être disponibles à la direction du patrimoine culturel. Nous aurons également 24 vidéos de la façon dont ces chansons et rythmes sont dansés, exécutés. Ces vidéos seront composées des pas, des mouvements, des danseurs, deux types de danseurs, des danseurs récupérés dans la communauté directement, vieilles personnes ou jeunes, et aussi des danseurs qui ont participé au casting. Les difficultés, c'est que des fois, nous arrivons au fin fond des communautés, dans les communautés lointaines, où véritablement on sent qu'on a besoin de plusieurs micros pour enregistrer. Nous avons besoin d'enregistrer en multipiste. Nous avons besoin de séquencer, de séparer les gens et de les capter. Des gens qui n'ont jamais été en studio, des gens qui n'ont jamais utilisé de micro, des gens qui ne savent pas comment garder et utiliser le micro. Donc ça a été la difficulté majeure. L'une des réalités qu'on a eues, heureusement qu'on a des professionnels avec nous. Le directeur même qui est un professionnel du patrimoine et Rabi Goudou qui est un professionnel du patrimoine. Et nous trois, on est des scientifiques. Nous avons la démarche scientifique de recherche. Nous avons été dans une communauté où la première personne qui devrait nous donner les informations liées à l'élément était complètement dans le mensonge. Et on a pris d'autres personnes dans la même communauté, au cours presque de la même séance, qui ont confirmé un peu la deuxième personne. Sinon, on serait déjà parti avec des informations complètement fausses. Afakpa éhɔnmɛ, aladakan mɛ wɛ, bó ná yí avivi ɔ́ original tɔn. Nǔ wú wɛ mǐ ɖo fí égbé é. Zɛ̌nlí wɛ nyí hwɛ̌. Ɖi lě e Zɛ̌nlí hún ɖe gbɔn nú mɛ bǐ, bɔ nú è ɖɔ Zɛ̌nlí ɖo to ɖěbǔ mɛ ɔ́, è nɔ tunwun ɖɔ cyɔ́nú wɛ nɔ wá é. Hǔn Zɛ̌nlí wɛ hǔn élɔ́ lɔ ɔ́ nyí nú Ayizɔ́to ɔ́. Hǔn élɔ́ ɔ́, é nyí nú Aladato ɔ́, hǔn élɔ́ ɔ́, é nyí nú Lǎmakan ɔ́ mɛ bǐ. Zɛ̌nlí mǐdɛɛ tɔn ɖíe, bɔ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ avivi. Mǐ jɛ xixo jí ɔ́, Hǔnkpɛ, Akɔjó Hǔnkpɛ ɔ́, tɔ́ tɔn, hwenu tɔ́ tɔn kú ɔ́, fí e mǐ bɛ́ ɖe ɔ́. Hwenu mǐ ka ná dó mǐ ná tɔ́ tɔn kú ɔ́, jǐ ɖo jija hwenɛ́nu bɔ hweví nɔ ɖo jǐ nɔ, hweví nɔ flɛ́ sín jǐ. È nɔ sixú ɖa nǔ ɖo xɔ mɛ ǎ, xɔ bǐ ɖo hǐnhɔ́ wɛ, bɔ hweví nɔ ja mɔ ɖo tɔ́sa gbɛ mɛ, bɔ babá mɛ mǐ nɔ nɔ tɔ́ tɔn sín kɔ́xota. Fí énɛ́ ɔ́ jɛ́n xú kpɛɖé, fí kpɛví e ɖo kɔ́ ɔ́ ta lě kɔ́xo ɔ́ jí bó é wɛ mǐ nɔ xa mǐɖée kpɛɖé, bó nɔ gbɔ nɔ. A xa bó ná sɛ tɛn ǎ. A jɛ gbɔ ɔ́ mɛ ɔ́, é ná nyí mɛ ɖo káká fí. Mǐ ka mǐ ná dó gǎn jɛ́n wɛ, bɔ mǐ ɖo gǎn dó káká ɔ́, gǎn ɔ́ é kpa mǐ. Nǔɖé ɖɔ è sɔ́ lɛ́ ɖe vo ɖé a? Avǐhún, avǐzɛ́nlí, avǐhún yɛ́ víví, avivi. Nǔ ɔ́ bǐ jɛ́n nɛ́. Ɖi ɖɔ è kpɔ́n nyǐkɔ ɔ́ mɛ ɔ́, è ko tunwun nǔ e ɖɔ è ɖe é. Avǐhún yɛ́ víví. Ɖó avǐ wɛ ná è nɔ yí ya wɛ, bó nɔ xixo wɛ. È ka ɖ'é wú káká kpowun ɔ́, è nɔ lɛ́ wá wɔn nǔ e wa mɛ é. Hǔn avǐhún ɔ́, é víví, avivi. Fí mǐ ɖe fí din bɔ é nyí Avakpa é ɔ́, mɔ̌ wɛ é zɔ́n gbɔn Kotoví dɔ̌n, kanmɛ dɔ̌n gbɔn Tɔkpá kanmɛ, gbɔn Agbanu kanmɛ, Ayu kanmɛ, káká yi byɔ́ Tɔfɔ ɔ́, é nyí Yɛsuhún, bó nɔ ɖɔ nú Cyɔ́kókú hweɖébónú è ɖi káká ná vivi ma wá dó xɔ ǎ ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú Ayizɔ́nu, é ná vɛ́ wǔ nú Ayizɔ́to ɔ́. Nú mǐ wá vivi ɔ́ kɔn ɔ́, lě e è nɔ mɔ gan kówúnkówún ɖokpó, éyɛ́ ɖíe. Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ din a? Éyɛ́ wɛ nɔ jɛ azɔ̌ jí kówún, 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 kówún. Éyɛ́ jɛ nǔ ɖɔ jí ɔ́, gan élɔ́ lɛ́ɛ yědɛɛ nɔ kplá ɛ dó. Koko hín ko kínkín, koko hín ko kínkín, koko hín ko kínkín, koko bɔ yě nɔ ɖidó. Bɔ é jɛ mɔ̌ lě ɔ́, énɛ́ ɔ́ kpezin ɔ́, é nɔ ɖɔ nǔ. Éyɛ́ ɖɔ nǔ ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, hǔnví nɔ kplá ɛ dó, é wɛ nyí éyɛ́. Bɔ lǐ ɔ́ nɔ jɛ gbe yí nú yě jí bó nɔ jɛ azɔn wɛn jí. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ jɛ gbe ɔ́ dó jí ɔ́, é nɔ húzú avivi, bɔ ɖuɖutɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ jɛ ɖuɖu jí. Súnnu nɔ ɖu, nyɔ̌nu nɔ ɖu. Ensuite, nous avons fait appel aux techniciens de la communication. Et là, c'est le président Happy Goudou, qui est spécialiste du patrimoine culturel. Moi, j'étais là pour relayer, non seulement rendre visibles les activités et aussi contribuer, disons, au plan technique, à la partie de pré-inventaire de ces rythmes et danses identifiés en tant qu'éléments du patrimoine culturel immatériel qui sont destinés à la liste de pré-inventaire qui sera confiée à la direction du patrimoine culturel. L'autre tâche était aussi de lier des partenariats avec des organes de presse, de télévision, de radio, pour lesquels nous essayons d'avoir des reportages formulés et qu'on leur envoie des images commentées et cela arrive à mettre plus de visibilité sur chaque étape de la mission. La mission a consisté d'abord, un, de formuler des communiqués. Donc à chaque endroit, 2 jours avant, par exemple, le casting, nous identifions les radios locales et nous portons des communiqués qui sont destinés à mobiliser les candidats et à donner des explications sur le casting. Ban yila Zɔ Laari aa? Ti Laari yila Laari. Zɔ yiri la Zɔ. La ti tam la to Zɔ Laari. Zɔ Laari ne wa la bi ti yo wa nyakal. Zɔ Laari chi be wa ka zɔ bir le ba feya ka ti lego bagi se ti chim la chim. Ka chaŋ sɔ be ina mini. Bi se ti ka wur kai ka mini i wungir tongo gban. La ti be wa i ti tongo fagirim. Fagirim chim na ka i laari ndi cha la te ba we o le bagura. Ka i wo ka li dem ni chaŋ sɔ cha zuwa wa mini ne ta ka alwali. I nogo samaga. Bo nogo chaŋ sɔ samaga. Wem Zɔ Laari chi nin talle. La ben la wandra. Dimi na min ka lene. Amma wem le chicho kpane, chicho bagasara tu wa zaman la kamanan. De sam an yimi la be chagar suganin ne. Pɔgɔ nan nangri ti wa ba be yim to. Ka sam be ka dafara yisi. Pɔgɔ ka yisi ni bo saŋ saŋ ka di ka za wi ko soga. Aw saŋ ka bita ne ka aw saŋ ka bita. Je m'appelle Bassaou Latifa. Je viens de la commune de Djougou. Je suis danseuse de Zolari de Funga. Je m'appelle Yaya Alassane. Je viens de commune de Djougou, département Donga. Oui, je suis venu pour le groupe de Zolari de Sassiro. Depuis des années que nos aïeux ont organisé cette danse et nous nous sommes levés et la retrouver là. Je suis content, très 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 bien même. Très très bien. Et je salue tous les présidents qui sont venus et tous les membres de groupe et les gens, mes camarades qui sont participés pour notre podium là. Nous avons des équipes de suivi du projet, de la mission, composées des représentants de la direction de la programmation et de la prospection. Nous avons dans la délégation des représentants de la direction du patrimoine culturel immatériel. Et en termes de techniciens aussi, il faut retenir que nous avons fait appel au technicien maison, Alade Kofi Adolphe, qui est le chorégraphe maison, un artiste de la danse patrimoniale qu'on ne présente plus. Je suis le président du jury. Donc, je suis là d'abord, un, en tant que maître chorégraphe au Ballet national et deuxième, président du jury. On était à Aplaxwé. Lorsque nous voulons faire le casting, on a vu des danseurs. C'est un combat. C'est vraiment, même entre nous, les jurys, il y a problème pour départager. Là, on a eu des problèmes. Parce qu'il y a des vrais danseurs et comment il faut les départager, je crois que c'est difficile, mais on l'a fait. Comme on est des connaisseurs, c'est de ça il s'agit, on a essayé de choisir. Moi, j'ai tout apprécié puisque c'est normal si on vient au casting et il y a des difficultés à départager, il faut commencer par faire la part des choses pour voir si la personne est vraiment bonne de ce côté, répond vraiment. Sinon, nous sommes là pour traduire. Il faut savoir jouer, il faut savoir danser, il faut savoir jouer aussi au gong, il faut savoir chanter aussi. Si tu n'es pas bon en tout ça, comment représenter le ballet national à l'extérieur ? Donc c'est très important. Moi, j'ai tout apprécié, tel qu'ils ont procédé pour pouvoir départager. Moi, j'ai apprécié. Le ministre a bien fait, le directeur a bien fait. Il faut qu'on change notre répertoire. On est en train de rentrer dans le professionnalisme au Ballet national. Je dis bravo à notre président, le président Patrice Talon, qui croit à nous et qui sait que la culture et le tourisme qui peut faire bouger le pays. Tourisme et culture qui peut faire bouger notre pays. Hwe ɔ́ nɔ lɛ́ vɛ́ zun ga mɛ, mɔ̌ mǐ ná wá xo kpoka. Bɔ kpoka lɔ xo mɛ ɔ́, mɛgán ce kú lě hán, ní mǐ sɔ́ ɖaka étɔn sɔ́ da ɖó gbadé wú, yawu gbɔ dó jí ɔ́, mǐ tɔ́n nɔ kpoka jí. Sisu nɔ d'é ba nɔ. É nyí dǎnúwatɔ́ dava. Yɔ́ nɔ hɔn be hlɔn hǔn, é nyí xó nɔ. Sisu nɔ va nú mǐ kɔ́kwɛ ɔ́, mǐ tɛ́n su ta n'i, é hwɛ ɖé lě. Ɖó ahwahwɛn nyi, axó ɖe kíkpɔ́, bɔ hwɛ a vá. Énɛ́ hǔn lɔ nɛ́. Bɔ mɛgán ɔ́ hɔn nyǐ. Bɔ mǐ dó nɔ nɔ ma xwe, sán mɛgán ní ma kpo. Bɔ hǔn lɔ nyí kpoka. Ehun tí mi xo wɛ ɔ́, ashikpéhun ye nyí. Yi mi xo nɔ le zɔví le gbofo le xomɛ le lɛ le Kplaxwe kan mɛ. Ashikpéhun ɔ́, otɔ́ xwixwi soso mǐ tɔ́gbí tɔ́gbí o hwenu, bɔ xwe va ji mǐ dawu kéké yi va wa mǐ ɖɛ. Mǐ se nɔ. Yi mɛgán xóxó sɔ́ yi zi nɔ ba o, yi é wa sɔ́ ke o. Ci xexé lɔ va yi kɔ yi mǐ cɔ o va tɔ́ titi kpɔ. Mǐ sɔ́ só zǎn lɔ mɛ kéké yi va tɔ́ xoxo kedetɔ. Bɔn ashikpéhun e nyí ɖé yi mǐ va wɛ ɖe ló mɛgán hun e nyí. Yi mǐ va sódo yi gbɔ atɔ́ xoxo yi xɔ mɔ. Nu ci nyí ashikpé mǐ va yɔyɔ e gbɛ ɔ́, mǐ da o tɔ́jígbɛ́sásá o ɖé xo ɖó hun xo ɖó ashikpá có mǐ va xɔ cɛ̌ lo. Alɔ mǐ tɔ́ lɔ. Èyí lé mǐ sɔ́ nyí, èyí lé mǐ sɔ́ xo nɔ. Yi nɔ ma ashikpé, ashikpé ya le gbado ɔ́ do nu. Ce nyí alɔ kpé ye nyɔ ta ɖo ná kɔ yi ma ashikpé. Nɔ wǎ wa cɔ nú le fí ɖé o, yi wa sɔ́ ke o. Èyí o xo ná ashikpé. Bɔn, égbé mɛ ɔ́, ci ŋkeke lɔ va tɔ́ yi, yi mǐ ɖevi xɔ gbó va tɔ́ jí ɔ́, mǐ va tɔ́ ashikpá o sɔ́sɔ́ kpí. É tɔ́ hun kpó kpákpá dó mɛ. É tɔ́ nu sɔ́sɔ́ dó mɛ klín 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 klín. Nɔ é nɔ wá le kóɖó bafu ci mɛ yi mɛ xo nɔ xu dó. Mǐ yi va tɔ́ nu tó sɔ́sɔ́ dó mɛ kéŋ nɔ. Mǐ le nɔ xɔ le fí lɔ nɔ gbe mɛ ɔ́, nɔ ato ya nya sese ná mɔ. Enyɛ ɔ́, oyɔ̌ nɔ nyɛ mɔ Commandant Prisca. Bɔ concours e weɖuɖutɔ́ yi tó yi va, yi mǐ va mɔ mǐ va ɖu i. Yi mǐ wɛ kéké yi be jɔji nɔ mǐ ŋutɔ hɛn nɛ́. Yi ci mǐ ɖu i ɔ́, be jɔji nɔ gǎ có le ŋkɔ nɔ mǐ o. Yě ɖo sɔ́ mǐ. Bɔ cí mǐ wɛ hán é jɔ jí nɔ mǐ, nú yě sɔ́ mǐ ná ɖó fí ɖě kpékpé cán mǐ lé prêt ayi. Elɛ ci mǐ ba lɛ mǐ lɛ arrondissement Madrɛ tɔn, è nyí commune. Ezɛn ci mǐ xo wɛ ɖe, ezɛn wɛ ɔ́ ní. Un ci jɔ wɛ ɔ́ ní mǐ ó da ó, mǐ ó tɔ́gbú tɔ́gbú ó xo ní sa. Kéké va té jɛ égbé, mǐ ó va sin do mɛ. Égbé va gu mɛɖé mɛɖé a hán dé nya mɔ zɛn égbé li. Bɔ mǐ ó cɛ wú égbé va fún ke. Ké égbé va kpé dó dǐ gbɛ. Tó cí mǐ ó tɔ́gbú tɔ́gbú ó nɔ òkú wǎ xwe. Dú wɔ xa a sɔ́ cɔ lɔ a ɖi. Ká gbe xwi xɔ kéké azǎn wǎ vɔ. Bɔ xwe wǎ ní xo xwe. Ná azǎn ó vɔ, mǐ dlɔ́ ná azǎn kéké awa ŋké ve to lé wí mɛ. É yi wǎ mɔ wǎ yi ɖó zɛn. Si wɛ mǐ va sɔ́ zɛn lɔ, a xo, a yi ɖu yi, a nyi yi jí cɔ lɛ́ɛ ɖe bɔ. Kpɔ xwe bu agbé va kú mǐ agbé tɔ́ ɛ. Yǐ mǐ va gbé zǎn dɔndɔn. Nɔ nǔɖé jɔ dú mɛɖé kú dú ɔ́, mǐ xwe nyi dɔn. A xwe nyi dín, a xwe si wɛ. Cí jɔ ta ɖó mɛ gán ó ɖó zɛn lɔ ɖɛ ná mɛ kú yǒ xo nì. Nɔ òxwi kɔ kéké ɔ́, ò va sɔ́ wǎ nɔ nɔ nyí kpɔ́n mɔ sɔxa ó mɔ ò lé va dó go ó sásá ɔ́, ò xo nɔ zɛn lɔ ké dó nɔ go we. Le mɛlí we sásá nì. Enyɛ ɔ́, yɔ̌ nɔ nyɛ be Gaku Benoît José. Un nɔ sukulu sa, cɛ un ɖe va yi gɔ sukulu o. Donc, un sukulu aka é ɖó BEPC. Cɛ ɔ́, un ɖe kpɔ́ support un tashi. É va trɔ va ɖó dɔ̌ mɛ. Un va tɔ́ eɖakpakpa wa wa. Donc, un cí lé eɖakpakpa lɔ wa ɔ́, un ɖe gbɔ kaka é yɛ examen xwé cɛ ɖé mɛ. Lé ɔ́ tɔ́ mɛ jɛ mǐ yɛ examen. Bɔ diplôme lɔ yi ɖe kpɔ́ gbɔ hɔ ɖe o. Yi un va se o be a be wa ɔ́ dán sin mɛ có a té kan mɛ kpɔ́. Yi un se yi va cɛ ví ɔ́, mǐ wɛ. É wé cí un ɖu ɔ́, amɛ wú kpɔ́ é kan fú. Nɔ sɔ́ nu dó mɛ ɔ́, ɖo mɛ có ya safɔ nu ɖo te nɔ sɔ́ nu dó mɛ ɔ́, un lé gbesɔsɔ ya yi. Cí mǐ lé kanmɛ títí kpɔ́ lɔ jí ɔ́, é va kú dó mǐ mɛ ve nu. Mǐ mɛ ve lɔ mɛ o, jɛ sín nya mɛ cí a nyí nkɔtɔ́ mɛ cí a nyí vetɔ́ lɔ o. Mǐ lé jí kákáká ɔ́, é wé ɖu lɔ yi gɔ. Mǐ ɖu zɛnlin lɔ, é ɖó ashikpé. É va ní é va xo hun zɛnlintɔ́, é gbé xo ashikpé hun. Òde wá ɖo kpɔ́ mɛ cí nyí nkɔtɔ́ mɛ cí nyí vetɔ́ lé hɔn, é va kú dó mǐ a jí ha, ya xo é gǎn. Mǐ va lé jí kákáká ɔ́, enyɛ yi va nyí étatɔ́ lɔ, nɔ é wé ɖu lɔ fín, é wé kókó lɔ fín, é ha jiji, ya gbé xo gǎ lɔ jí, enyɛ va nyí étatɔ́ lɔ. À ń mú ibi lónìí. Lọ́kànkan ọ̀rọ̀ ijó ìwé. À ń sì mú àánú lé àgbo mẹ́, lágbo ilé àgbo mẹ́ lọ́wọ́lọ́wọ́ lọ́dọ̀ Kàmárù Onú. Látijọ́, Kẹ̀ǹbú ni ó ń pè. Kẹ̀ǹbú lè bàbá ni ó ń pè. Àgbọ̀ bá ní. Kẹ̀ǹbú ni ó ń pè. Àdé àbá, àdé àgbọ̀ ni. Akọ̀bá. Kẹ̀ǹbú ni ó ń pè. Ìgbọ́ àlọ́ títí, ìgbọ́ lọ títí ni wọ́n lé páàdì ìjẹ́kẹ́. Lákọ̀ọ́kọ́ pípa ń jójọ́ lí Kẹ̀ǹbú lákọ̀ọ́kọ́. Nínú àwọ̀tẹ́lẹ̀ báyìí náà wà. Sọtá ìbáyìí, nínú ń ṣe àpákọ́ báyìí pa yìí, gàmbá àwọn Fílàní ọ̀. Donc, ń ṣíran etí elétí ajá èyí ọ̀mọ̀wé ràn yìí. Ń lè, ń rán kẹ́ńbẹ̀ sínú, mẹ́pa ń gbé ni. Ń ṣe àpákọ́ ẹ̀. Ọkùnrin, ẹ mú àyò, àyò lè bàbá ẹni ọ̀ ń pè, yọ̀ ń pè lérun ẹ̀ṣin nísìn. Àyò lè bàbá ẹni ọ̀ ń pè látijọ́. Ìgbà wọn bá lọ títí títí, wọn lé àwọn bá lọ títí. Níjókè á yin dà, torí ṣe bí ọ̀kánjúà ń dàgbà, ọgbọ́n ìrìn àjò ni. Ọ̀kánjúà ń dàgbà, eléyìí, òun ń pèlè àyò, àyò. Ɔn kpe, ìwọ̀n ṣì là ń pè lónìí. Akánjú àǹdàgbà òun ìyá jù ni. Títí òun lè wọ́n sọ di ìjẹ́kẹ́, ìjẹ́kẹ́ lọ́tẹ̀. Lónìí nísìnyí, àwa ti sọ di ìjó ìwé. Wọ́n lé ayé nù fún bẹ́ẹ̀. Àmọ́ lé pàǹgbọ̀ sí láti Nàìjíríà ló ti wá, láti ilẹ̀ Odùduwà ló ti wá. Nípa yìí, à ń gbọ́ ọ sí. Bàbá ẹni ọ̀, lóhun tí ń ṣe ṣáájú làwa dé làbà láìka ẹni bẹ̀rẹ̀ pẹ̀lú yìí àágbọ́lé tán. Bàbá ẹni onílù lágbo ilé ibi kẹ̀ ẹni onílù Jídé Awẹ́ là ń pè, Jídé Awẹ́ ló wá kan àwọn tẹ̀lé-tẹ̀lé ọ̀hún. Bàbá yìí ọmọkùnrin yá máa ní ẹ̀ lónìí kẹ̀ yìí. Òkè ẹ ti bẹ̀rẹ̀ sí lu ìlù, ọmọ ìdí ó jogún ìlù lọ́dọ̀ bàbá ẹ̀ ni. Ijó ìwé yìí bàbá ẹni wọn dá nẹ̀, wọn dá nẹ̀, aré náà fi ṣe. Ó jí nísìnyí nǹkan ṣe ọ nìkan. Èyí ijó wọn dé báyìí, ó jí ó ní ọkàn bíbàjẹ́ kan bí ijó wọn dé báyìí. Bí òun ṣe jíjó ẹ gbàgbé dé kan, ẹ gbàgbé kò tún ní rántí hàn mí. À ń fún wa ní lé ìfọkànbalẹ̀ ni, aré ṣíṣe ni, aré ṣíṣe tó bí nǹkan ṣe náà nísìnyí, wọ́n ṣe ṣàì, yẹn ṣe ṣàì, ń gbèsè ẹ gbàgbé, irú ẹ gbàgbé, ikùn yìí ó túmọ̀ sí èyí àwa gbọ́ náà. Báyìí ká ní àti ti bẹ̀rẹ̀ yìí, irọ́. Pàmò àìbí, àgọ́ yìí ń ṣe ọ̀hún pọ̀ jù. Àmẹ́ pin kẹ́, àmẹ́ ta fún wa ni, àmẹ́ ta fún wa ni, aré ṣíṣe ló jẹ́. D'abord, ce casting nous a permis de découvrir beaucoup de choses. Lorsque vous êtes chez vous, vous ne connaissez pas ce qui se passe ailleurs. Et à travers ce casting, on sait désormais que ce n'est pas la danse de Kétou seule qui existe dans le plateau. Il y a encore des danses dans le plateau qui sont vraiment intéressantes. On a découvert ça ici aujourd'hui et on a découvert du moins de ça aujourd'hui. Il s'agit de la danse Bata. Je suis vraiment content. Et si ça peut continuer comme ça, et ça sera une chance pour les jeunes du Bénin, parce que, comme je l'ai dit dans une chanson, l'identité de quelqu'un est sa culture. C'est à travers de ta culture que l'on peut définir d'où tu viens effectivement. D'abord, si on dit la culture, d'abord c'est notre patrimoine, c'est notre ressource dont on ne doit pas laisser partir comme ça. Le jour où on m'avait appelé pour dire qu'il y a un casting de la culture, vraiment, je suis tellement content. Car moi, je suis dans un groupe, on appelle ça Iṣẹ́ṣe Lágbà. Vraiment, nous, on fait tout dedans. Au niveau de la culture, on danse bata, gɛlɛdɛ, bɔlɔjɔ, tout, tout, tout. Aujourd'hui, nous constatons que les danses modernes sont en train de prendre le dessus sur les danses traditionnelles. Et bien vrai, c'est l'évolution, c'est la modernisation, c'est la civilisation. Mais ce que moi, je nous demande, c'est de ne pas oublier notre source, notre racine. Parce que, quoi qu'on dise, les danses modernes, bien vrai qu'ils sont venus pour moderniser, comme le nom l'indique, mais ces danses ne sont pas venues pour annuler nos danses traditionnelles. Que ce soit les artistes modernes, les danseurs de la danse moderne, je les invite aussi à se donner plus à des danses traditionnelles. Parce que quoi qu'on dise, ce qui nous appartient, c'est pour nous et pour toujours. Nous sommes dans la commune de Ouaké, et plus précisément dans l'arrondissement de Badjoudet, anciennement reconnu sous le nom de Dompago. Il y a plusieurs danses, plusieurs danses ignorées aujourd'hui parce qu'avec l'événement de la Révolution, personne n'avait fait la valorisation de cette culture. Si bien qu'aujourd'hui, la danse phare que nous avons, c'est le Assassa. Pour la première fois, c'est sur C'est sur un groupe WhatsApp, j'ai vu le message, puisque à Ouaké, il y a un groupe culturel sur WhatsApp. Donc c'est sur ce groupe qu'ils ont envoyé le communiqué. Et c'est comme ça que j'ai appris, la nouvelle est venue. Je suis très content. Et au nom du groupe Assassa, on remercie le ministère qui a initié ce casting parce que c'est pour notre première fois de participer à ça. On remercie sincèrement le ministère. Ici, c'est la communauté Saxwè Tokan, précisément. Le rythme que nous avons suivi tout à l'heure, ça s'appelle Zandro. Et la danse Zandro appartient à la communauté. Et la danse Zandro accompagne les adeptes de Vodou Hèzoto. Accompagne les adeptes de Vodou Dan et de Sakpatè. Après leur sortie du couvent, on tape Zandro. Bon, quand on meurt, on tape Zandro. Quand les chefs Hèzoto meurent, ou bien les chefs Sakpatè meurent, les chefs Dan meurent, même Zangbeto aussi, s'il meurt, on tape Zandro. C'est un rituel. Ajikpakpa, cokojí, ya la se ma lɛ ma. Ci awo ja ɖa ca. Ogu, ɛnɔ ogu ni. Ye ɖa ɖa wan tɛ ti ce wɔ, wa kan kan tuan, o ja ɖa si. O ce bo jo dɔdɛ dɔdɛ. A lɛ ran eli ku ɛ. Bo ji oku, alu ya gbɔdɛ, amɔ ko jɛ ku ɛ ce. Ba ya se ku lé, alu, o jɛ ɛnɔ ogu ɔ jɛ ɛnɔ ìjà ca ko nɛ ɛnɔ dɛ an. Tɔ dɛ an ni tina na. Ó ní àfojúbílẹ̀ Ògún o, bó bá lákàyè. Ògún ba lẹ́yìn tsongogo líkoríko èrò jẹgbìnrin sùn. Àwa yín vàrú ọdẹ ọ́. Ọdẹ lókè gíga lé lógójì ọpọ́ dédé. Àwa yín vàrú Félix lókúta. Àná òrètí tó gbọ́ kékeré. Èrètí tse gbọ́ yín àwa wí. Oníjà wa lóní o. Ani sisi dẹ̀gẹ́lá ye. Oníjà wa lóní gbo ìjà wa. Àyè ìjà wa lónú. Ìjà wa lónú. Ọmọ Ògún ìjà wa lónú ìjà. Àyè ìjà wa lónú. Ìjà wa lóní èyí. Agramu ìjà wa lóní gbo ìjà wa. Àyè ìjà wa lónú. Ìjà wa lónú. Ọmọ Ògún ìjà wa lónú ìjà. Àyè ìjà wa lóní. Bẹ́ẹ̀ni, Ògún wí bẹ́ẹ̀ni. On est là pour deux danses. On est là pour danser Ijó Ògún. Et le second est Azahun. Le second est Azahun. On est là pour danser les deux danses. Nǔ ɖě è blǒ ɖo fí ɔ́, é nyí nǔ bó hu ado dín ǎ, mais é nyɔ́ bɔ è ɖǒ ná sɔ́ mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ sín hǔn yi aga. É sín afɔ wɛ è sɔ́ ɖó te, bó tunwun ɖɔ è nǎ jlá nú tokpɔnla bǐ ɖɔ mɛxóxó mǐtɔn lɛ́ɛ sín hǔn ɔ́, é ɖo dandan mɛ bɔ è ɖǒ ná zé bɔ mɛ bǐ ɖó ná comprendre ɖɔ hǔn ɖě kpo ɖo te dandan bɔ è ɖǒ ná ɖu. Donc nǔ ɖě è bló égbé ɔ́, é nyí nǔ bó nylá dín ǎ. Nǔ ɔ́, é nyɔ́ ganjí bó ka jɛ acɔ́, bɔ mǐ ná dó kú tɔn nú yě ɖɔ yě ní kú dó azɔ̌ tawun. Si je suis effectivement sélectionné, je serai prêt à engager tout ce que vous allez me dire de danser concernant le ballet national. Je serai prêt pour ça. Pour apprendre aussi les autres danses, je serai prêt pour ça. Ɖě un lɛ́ yi gbɔn ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ nyí nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Nǔ ɖagbe lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ. Ɖó nǔ e è blǒ ɔ́, nǔ e axɔ́sú zé wá din ɔ́, nǔ ɖagbe ɖé wɛ, bɔ è ka mɔ mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ ɖě a mɔ mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ka ɖɔ nú mǐ ɖo Dasa, bɔ yě ɖɔ mǐ ní wá bó wá bló nǔ ɔ́, mǐ ɖɔ á, nǔ ɖagbe wɛ, bɔ mǐ mɛ bǐ mǐ cí te hoo, bɔ mǐ ɖɔ á, nǔ axɔ́sú wa nú mǐ ɔ́, nǔ ɖagbe lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ nyí nǔ énɛ́. É wɛ mǐ dó afɔ mɛ, é wɛ mǐ wá tɔ́n ɖo fí égbé. Mǐ ɖésú mǐ ná ji han kpɛɖé, bɔ mǐ ka ná xo nǔ. Nyɛ ɖokpó ɔ́ ná xo nǔ, ná xo nǔ bɔ ná lɛ́ xo, è zé hǔn ɖěbǔ nú mì ɔ́, ná xo. É ka lɛ́ we ɔ́ ɖésú ɔ́, ma tɛ mɔ we ɔ́ kpɔ́n ǎ, amɔ̌ ná kpácá d'é wú. Ná kpácá d'é mɛ kpowun bɔ è ɖésú ɔ́, é gló ɔ́, yě mɛ e nyí gǎn lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ ɖɔ á, é kún nyí lě wɛ è nǎ ɖu gbɔn bɔ è nǎ kplɔ́n mǐ lo. Nǔ e ba mǐ ɖe lɛ́ɛ nɛ́. Líkpò bɛ́líbí, nyɛ ɔ́ sì ɖi mi sí, Ọ̀yọ́ lì bàtà tì kó káwábí. Ŋwɛn wɔ sɛ̀rɛ líbí. Ló jɛ ìgbà yìí ŋwɛn wɔ sɛ̀rɛ. Bàtà yè nì. Bàtà yìí ŋwɛn yìí nì. Gbà yẹn lù. Ọ̀sìnkò. Ọ̀sìnkò yẹn lùlù náà. Yẹn wá kẹ́ lù. Náà kú lìbí. Làá mọ̀ fọ̀ lìwí. Àgbẹ̀dọ̀kọ. Fáà náà kàn mọ̀ ìlú. Ìyọ́kọ. Lòmí là kọ lẹ́dọ̀. Ibi ló kọ́ ni. Ibi lòmí sí mọ̀. Lòmí náà tọ́ ń kọ́ nìyàn líbí. Ni wọ́n mọ̀. Orúkọ ìsóníròní tó Bánkọ́lé. Ọ̀sẹ̀ ní ń jẹ́. Nọ àdúgbò. Wọ́n wà. Yé wọn sọ mọ́ omi náà. Làjọ fọ mé ló sì wá dọ̀gba. Pélégún wọn fẹ́ ṣeré nísìn wọn pè ní. Ó lómi fi wọ̀ lérí ẹ̀. Omi ló wọ̀ lérí ẹ̀ lásìkò ọ̀wọ̀ yìí. Ici, nous sommes dans la communauté Peul. Le village s'appelle Fana. Fana, c'est le nom de la rivière qui est à proximité du village qu'ils ont pris pour donner le nom au village. Et nous avons une mosaïque culturelle dans le département. Le haraka, c'est une danse traditionnelle qui est pratiquement faite par les Peuls. Très souvent, le haraka, ça se joue au niveau des Peuls et les Gando. Au niveau des Gando, le haraka se joue avec des calebasses, accompagné de violons. Après ça, on a les Peuls. Au niveau des Peuls, les violons ne sont pas très souvent utilisés. D'autres utilisent le guitare. Haraka veut dire en peul danse. Et c'est une pratique qui était faite par les vieux. Et ce sont eux qui ont donné ce nom Haraka à cette danse. Wuru 16 94. Mais 2017 ŋgbɛn gi ɖo jɛ tia. Donc 2018 bo xɔ ye bo he ɖo ga be wan wa, bo he ɖo wie gungu, ba be n wa ɖo mɔ, ba ɖe bo ye 20. Donc ye 2017. Donc ye 2017 so wa mi. Ka na gɔn dɔ ma ba na ba gu ga da be a ba be n gɔ kpe ɖo mɔ ɖe ba nɛ gɔ ye ɖo mi. Donc ba la ma n ga ko ye ba nɛ wu sia. Ni mi ga ha bɔrɔ gu wa bo ɖi xɔ mi gun ɖe ge hi wuru ga ga wa kpɔrɔ bo e na wa mi gun. Ye yi ta se ka ha wa bunu mi hɔn tɔn na bunu mɔ mi. Donc ba mi bunu ye mi gun ba un gan kankan ba gun wa mi ye un ki. Donc ye yi ta se ya mi. Donc ye ŋgbɛn gi jɛ ma. Ɖe mɔ ba tɛnɛ 1200 wu ka mɛ. Donc ha ki na i ga hɔn wi wu se na. Ba président te nyi ɖo 12. Mi ni gun ha ki na i ga hɔn wi wu se na. A awan mɛ ɖo n wa ɖo mɔ kan wu ɖe bi hi. Mais yi ga nu wɛn ɖe nugu do sɔn a ki bo na mi ba bo e ko. Donc ye nugu do bia. Donc be la ba la ɖe mi gun so kala ha gala ha wa. Mais gbɛ be suna be mɔ. Ama gbɛ be xɔ be wu gi be ke gala ha ko. Ama wu ra o. Ka ha 1000 ke ko ama 1000 xɔ gala ha ge ma ko 1000 xɔ. Do be mi xɔ ka mɔ ka ke gala ha mɔ an ka bɔ. Wɛn suna wu ni wɛn a kira ka gango mɔ mi ba la du. Ka la 1000 ka la mɔ a ka gɔ mɔ ta ha ɖe ka ɖe tima mi gun ɖe ɖe mi hina ɖe giro mi ba ba e ba ko mi. Donc ka ɖe bɔ a tin ka ko i ka wa e da mi gun ba ba ki. Huga he wuro huga he to ɖe ka la bo mɔ go go wa ka go a sɔn mɔ ka sin a mɔ ka gɔ mɔ ka tan sɔn mɔ. Je dansais Kiarou sans savoir que c'était Kiarou. Mais c'est Ourou là que je ne connais pas assez. Quand la nouvelle est venue hier, je me suis rapprochée des grands, je leur ai demandé c'est quoi Ourou. C'est là il me fait comprendre que la danse Ourou, c'est une danse fétiche qui ne se danse pas comme ça, n'importe où. Ça se danse lors des funérailles, ses consorts. Et il a même dit qu'il ne peut pas m'apprendre ça parce que ça risque. Parce que comme, étant donné que c'est une danse fétiche, qu'il ne peut pas m'apprendre ça, qu'il ne peut pas m'apprendre que c'est danse fétiche, que c'est pas bon pour moi. Donc, il m'a pas appris ça, il m'a juste appris le kiarou que je vais essayer de faire. Mais côté Ourou là, oh, en tout cas, je vais tenter ma chance voir. Kanca tamu dai taneri ti karo mami. Ota kwente to. Ota tonte kare tane. Ngo li kancaxu ta, ngo li kancaxu, ngo maali boti tamu, ngo maali bɛɛti wo. Ni ti tabo ma ce. Bɛɛti ba bori ba yadi ye ti neni. Bɛɛti ba ma fa na piwa ni. Ba piwa di ti kunya ni. Ba tara ba ma ba yaroro. Kunya ha nu ma tanta di ma umu kwe na toma. Ibute ito ba kunya da. Ti den yaku. Da de ti tabo. Tu fo mi. Da fo ma ta ma bo da mama ba pa. Yukudo ka kute wai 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 ha he ko kwi. Da boti ine ki ide ti kunyari. O da ma munsa na manya. Ti den dare da ka yonda kuda ma bo. Fen pipi bifa. One ko yaro wa kpari wiri. O ma mun tene da chawre. O ka una chira na patana. Na otu bo yonde da ma na sese ma itira chuo kan na parba ba ma kan tan chete da wa chaw ya petana. Ima yoko de na. Selon moi, le casting, d'ailleurs, c'est pour ma première fois que je participe à ce genre de truc, à un casting. Maintenant, je vois que c'est un bon truc parce qu'ils se promènent pour choisir des meilleurs, ceux qui donnent le meilleur d'eux-mêmes pour former le ballet national. Si on m'annonce que je suis retenue pour participer pour le ballet national, je serai très contente d'abord. Et je suis libre. Je suis libre de tout mouvement. Je peux aller là-bas librement exercer la danse là-bas comme je le veux. Parce que d'abord, j'aime la danse. Donc je profite de l'occasion pour continuer dans la danse. Zako hakpa mini. Yabo kiyaru batombu beba. Wahanga riba wahanga bibu ka batombu. Bi onu heba kiya de yara. Teta ha ben duewu. Duo toko ta gu. Baton duo toko ta gu. Bara te ya. Wahanga ribi. Unsa gobi. To miete ya obo. Te kiya ya odabe. Baton ben kiyaru mo. Ici, c'est la communauté de village Mekong, mais la langue parlée à Kandifo, c'est Mokole. Kandifo est à 3 kilomètres de Kandi en allant vers Ségbana. Les premières communautés qui sont venues s'installer à Kandifo, c'est les Mekong et les Mako. Donc, ils ont une danse traditionnelle gogoré. Et la danse se fait une fois sur les 7 jours par an. Le gogoré même se fait danser par des rythmes tam-tam. Et nous, il y a le premier instrument qu'on appelle bata. Après bata là, il y a au moins trois à quatre gagas. Et c'est les tam-tam. La danse se pratique au début de l'hivernage, dans les mois de mai, juin. On fait 7 jours avec 7 jours de danse. Au cours de ces 7 jours-là, on invite toute la population du village et les villages environnants qui viennent aussi fêter avec eux. La fête s'organise sur du fait que Et les anciennes nourritures sont en train de terminer et on va entamer autre semence. Donc pour que l'année, la saison soit bonne, on fait la fête. Bon, pendant les 7 jours, le premier jour, les gens sortent à l'aube. Durant le premier jour, ils vont préparer les nérés, les grains de néré là. Et c'est le premier jour là qu'ils vont préparer les grains de néré. Donc, juste à la fermeture, la marmite est là. C'est à la fermeture maintenant qu'ils vont consommer et ça donne le top à tous les clans là de manger la nouvelle moutarde. Donc quand ils sortent à l'aube, l'aube très tôt, ils vont aller chercher leur seconde fétiche qui est Handé pour amener auprès de son mari Samidaba. Donc tout ça, c'est accompagné des danses. Le deuxième jour, ils vont aller danser à un endroit qu'on appelle Café. Et de Djomboyoyo, ils vont à Café. De Café, ils reviennent. Le troisième jour, maintenant, c'est la danse proprement dit. Quand ils font la danse le troisième jour, c'est le jour de Gogoré même, même, même ça. Et c'est le jour-là qu'ils font sortir les fétiches. En termes de résultats, nous pouvons dire, sans nous tromper, que cette mission nous a permis d'identifier 24 éléments de notre patrimoine culturel immatériel qui ont été captés, enregistrés, audio faits. Ensuite, nous avons rempli 24 fiches pour permettre aux techniciens du patrimoine culturel de les apprécier et pourquoi pas de les envoyer sur la liste de pré-inventaire du patrimoine culturel immatériel de notre pays. Nous avons également pu identifier deux artistes par département, ce qui constitue 24 artistes qui permettront de pouvoir transmettre aux autres. Enfin, quand je viens d'un département A, il doit pouvoir transmettre les éléments captés dans son département aux 11 autres départements, lesquels 11 aussi vont transmettre aux autres leurs éléments, ce qui permettra aux chorégraphes, aux metteurs en scène, aux scénographes de l'ensemble artistique national de disposer de 24 éléments pour les créations futures. Je voudrais dire merci à toute la délégation, tous les membres de la délégation qui ont laissé leur famille pendant un mois et demi à parcourir des villages, à parcourir des montagnes, à parcourir des rivières, à parcourir des fleuves, à parcourir des lacs. C'était vraiment un mouvement, un moment inoubliable. Merci également aux autorités qui nous ont permis de faire cette expérience. Merci à toute l'équipe technique. Je suis très contente d'avoir participé à ce casting parce que c'est la première fois dans ma vie. Et puis aussi, je n'ai jamais vu aussi un événement du genre. Donc mes impressions, vraiment, je suis émue et je suis très contente d'avoir au moins participé à ce casting dans ma vie. Parlant de la culture, j'aime ce qui est de la tradition. J'aime ce qui est de la tradition depuis mon enfance parce que ça valorise notre identité. Ça valorise notre identité. Avec ça, on sent que celui qui danse, par exemple, les danses que nous venons de pratiquer là, on sent directement que celui-là, il vient de tel endroit. Je vais exhorter la population vraiment à aimer ce qui est de leur milieu, à aimer leur culture, parce que la culture, c'est quelque chose qu'on ne perd ça jamais. Si vous aimez quelque chose, il faut bien faire la chose. Parce qu'un jour, ça peut vous amener loin. Surtout au niveau de la culture, c'est une très bonne chose. Moi, sincèrement, ce qui est de la culture, c'est la douceur, c'est la joie au cœur. Notre culture, c'est notre identité. heureux de voir Doxwé. Parce que Doxwé résume d'abord le théâtre, le cinéma, la danse. Tout y est. Tout y est pour parler de culture. Tout y est pour parler de l'endogène. Moi, j'étais épatée, hein, parce que vraiment, il y avait de l'originalité. J'ai vu vraiment que c'est vraiment un ballet national, puisque les différents départements ont été représentés comme cela se doit, que ce soit dans la chanson, que ce soit dans la danse. Et puis, c'était vraiment rythmé. J'ai été transportée vraiment loin dans un, c'est pas dans un monde très féerique, je dirais, parce que j'étais face à des jeunes Béninois très talentueux qui ont pu faire beaucoup de danses, beaucoup de tableaux du Bénin, des différentes régions, sans complexe et avec beaucoup d'amour, beaucoup de finesse. C'est ça la culture en fait. La culture, c'est quelque chose qui vous fait voyager dans le temps et après vous ramène à une réalité. Nous sommes au Bénin, nous sommes au 229 comme on dit, et je peux dire qu'à travers ce spectacle, c'est le Bénin qui est révélé. Grand honneur pour moi, un honneur pour la population de Lokossa et du Mono. C'est une fierté pour nous de voir le Ballet national qui, à travers les danses qu'on a eu à voir aujourd'hui, nous a révélé notre patrimoine culturel immatériel. Il s'agit de nos rythmes. Il y a des rythmes que moi principalement, je vais dire, je ne connaissais pas et que j'ai vu aujourd'hui ici et je me suis retrouvé dedans. Je suis fier de mon pays. Vraiment, mes impressions sont très très bonnes. Et ça a été un grand plaisir pour moi, surtout avec ce public qui a suivi. Ça permettra à nous jeunes de vivre encore le passé malgré la jeunesse. Et ça permettra aussi à nous qui sommes dans la tradition de bien s'occuper de nos religions, de nos cultures, afin que nos enfants puissent vivre encore ce que nous sommes en train de vivre aujourd'hui. C'était très très intéressant pour moi. Pour moi, ça a vraiment montré la richesse de la culture ici, parce que moi, je ne suis pas de Bénin. Et oui, c'était vraiment très intéressant. C'était un mélange de beaucoup de danses différentes, de beaucoup de chansons différentes. Et aussi avec, oui, avec le contraste entre la jeunesse et la génération. C'est mieux de communiquer entre les générations. C'est pas bon de se battre parce que les jeunes peuvent apprendre quelque chose de la génération qui est plus vieux et l'autre génération là peut aussi apprendre quelque chose de la jeunesse. Vraiment là, que celui qui a raté ce spectacle ce soir, il a raté beaucoup de choses parce que ça a montré aujourd'hui une multitude de cultures, de danses que nous avons au Bénin, de richesses à vendre et encore à revendre au niveau international. Franchement, c'était très bien, c'était très intéressant. J'ai déjà suivi plusieurs fois le spectacle du ballet, mais aujourd'hui, j'ai été encore satisfait, au-delà même de mes attentes. Je pense que c'est beaucoup de leçons apprises, beaucoup de danses de toutes les parties du Bénin. Et j'ai pu retenir que quoi qu'on fasse, il ne faut pas laisser nos traditions. Je crois que si c'était un essai, l'essai est déjà concluant, il va falloir qu'on pense à une deuxième phase qui va prendre beaucoup plus de communes pour permettre aux Béninois de l'intérieur, le Béninois lambda de l'intérieur des départements, de vivre aussi ce que nous avons vécu ce soir. Je tiens à remercier d'abord, comme je l'ai dit tout à l'heure, le chef de l'État, son Excellence, le président de la République, le ministre de la Culture. Je sais que c'est à travers la politique et toutes les réformes que prône le gouvernement actuel que nous sommes parvenus à ce haut niveau, hein, de nos représentants nationaux. Notre responsabilité de maire ou d'autorité à divers niveaux, on a le devoir de vous offrir ces opportunités, disons, de donner du beau spectacle à la population et de faire connaître surtout nos valeurs. Au-delà du FIP, si même une fois par semestre, on peut offrir un aussi beau spectacle à notre population, cela participerait à les déstresser parce que vraiment, on en a besoin. Mi ná gbɔn fí má sigǎn lɛn mɛ lɛ́ɛ kpo kpákpátá sín nyǐkɔ, kpatáki mɛ e tlɔ́n Agéwájí, Xowájí, mɛ e tlɔ́n Lago wá jǒ awu mǐtɔn Xɔgbónu cɛmɛ lɛ́ɛ, axɔ́lú mǐtɔn lɛ́ɛ, tête couronnée lɛ́ɛ, xwéɖutɔ́ lɛ́ɛ, toví súnnu nyɔ̌nu, maire mǐtɔn lɛ́ɛ, ministre mǐtɔn lɛ́ɛ, mɛ e nyí député, mɛ e nyí envoyé spécial président de l'Assemblée tɔn lɛ́ɛ bǐ kpákpátá, mǐ ɖɔ nǔ dó mɛ lɛ́ɛ kpo, ná gbe ní nɔ kpɔ́, awǎjijɛ mɛ, xomɛhunhun, dǒná ɖagbe wɛ azǎn hwɛnnɔsatɔ́ tɔn. É ná cɛ ná mi. Je voudrais féliciter très franchement le DIN, le professeur Aladé Koffi, les percussionnistes, tous les danseurs et les danseuses, parce que nous avons vu un travail remarquable. Je voudrais particulièrement vous féliciter, vous qui encadrez, parce que c'est un travail de recherche que vous avez abattu toute l'année dernière à travers la sélection de 24 nouvelles danses à travers l'ensemble du territoire national, les 12 départements de notre pays. Et à la présentation, on voit bien l'effort qui a été fait d'une représentativité nationale. Je voudrais vous dire que dans quelques mois, le répertoire chorégraphique de l'ensemble artistique national se trouvera donc enrichi pour le bonheur des amateurs de danse patrimoniale, toute chose qui bonifiera l'attractivité de notre pays en termes de destination touristique.